inyo lo malo, ano lah nak, ano lah nak. Sudah tu manangih je anak tadi ko, jago laki je. Apa dia maksud apa? Kau cakap. Namo ano ang? Ano. Kalau ayah ko kan lain. Namo ano ang? Dalam biasa tapi ada boleh ah. Ano, namo ano ang? Apolah ajo. Alah, baru mangasuah anak baru. Alah, malam biasa tapi. Apa sih boleh ah? Ada lah aja. Akhirnya inyo amak. Wakatu di alam rahim, a kecek awak, lai aku mangakui Allah Tuhan awak, wakatu di alam rahim. Atu ya, kaji pertamo yang diagiah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaji pertamo. Kito pacik arek ka ganta duo kaji nan diagiah Allah pertamo. Tibo wak ka ateh dunia, mangko wak tangeak-ngeak kecek. Yo, ado tu, Mak? Ah, nan jadi lapeh, nan kaji pertamo diagiah oleh Allah tadi ko lapeh baliak, Mak. Ah, tu mangko, tibo di alam dunia ko, kito cari kaji nan tapaham. Kan yo, ado tu, nak, ah. Ah, tu mangko sakali sabulan, iyo sakali sabulan gitu, mangaji ko. Ah, wirid itu sakali sabulan, yaitu manjapuik kaji yang telah tabahambua dahulu, mah. Dari alam dunia. Yo, anak lahia. Kalau ayah ado sato malahia ne, Mak? Indak. Ayah kama sato mangasuah? Kadang indak lo doh. Tapi ambo yakin nan siko ko ayah siko ko santiang-santiang. Iyo, nyo ado sinan-sinan tu nyo. Kama ayah eh? La date la, pau date pau, la. Mangayah. Alah pulang kiro-kiro jam 3. Anak tadi ko. Nyo mangeak aja anak ko. Ano lah nak, kecek urang rumah ko yo. Rumah ko. Ano lah nak. Kama bang tadi ko lah, kecek. Nan amak tadi ko. Ano lah nak, kama bang tadi ko lah. Ano lah. Ah, tibo di rumah nan ayah tadi ko. Tibo di rumah. Ah, dia tu si buyuang manangih je karajo eh. Itulah jo ah. Ah, jo lo mangasuah dek ko. Indak batua dek kantuak, kecek. Ah, sudah tu lalok ajo tadi ko. Anak tadi ko, bah. Manangih jo ni lai. Ah, sudah itu, ano, anak ko lah panek, anak ko manangih, ano, di ateh suak. Sudah tu jago anak ko manangih baliak. Ado antam-antam e ajo tadi ko. Woi, woi, anak ko jago tu, anak ko jago tu, kecek. Atu iyo induak baliak mambiak? Iyo, Mak? Iyo, diambiak baliak nan anak e tadi ko. Sudah diambiak tadi ko, inyo lo malo, ano lah nak, ano lah nak. Sudah tu manangih je anak tadi ko, jago laki je. Ada lah mangasuah apa? Ko cakap. Namo ano ang? Ano. Kalau ayah ko kan lain. Namo ano ang? Dalam biasa tapi ada boleh ah. Ano, namo ano ang? Apolah ajo. Alah, baru mangasuah anak baru. Alah, malam biasa tapi. Apa sih boleh ah? Ada lah aja. Akhirnya inyo amak ajo je mangasuahnyo. Kan iyo, Mak? Iyo. Ah, tu, tu. Ayolah, ano anak ajo. Anak ayah ajo mangasuahnyo. Ayah ajo ado mangasuah? Ado juo kadang-kadang, eh. Indak, Mak. Iyo. Awak lahia, Mak. Ah, sudah itu. Yang dikehendaki adalah basah lidah manyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah alam dunia, mako kito samantaro di alam dunia, Mak, kito akan pulang ka kampuang akhirat. Contohnyo, kontrak kito 50 tahun di ateh dunia ko. Tahun, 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 49 tahun, bara tingga umua lai? Satahun. Bulan, bulan, lan, lan, 11 bulan, bara tingga umua lai? Sabulan. Hari, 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 29 hari, bara tingga umua lai? Sahari. Jam, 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 23 jam, bara tingga umua lai? Sajam. Nit, nit. Model bunyi, ya. 59 minik, bara tingga umua lai, Pak? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga umua lai? Sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang, kito mangucapkan kalimah la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah. Siapa yang akhir hidupnya mengatakan kalimah la ilaha illallah, masuk surga, kecek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mau masuk surga, Mak? Ah, tu dia. Kata terakhir, kito berpulang ke rahmatullah, membaca kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kurang semangat. La ilaha illallah. Ah, tu yo, encak. Jadi, Mak, kok aja sampai bilang sudah. Nan punyo datang mancabuik, nan mananan datang mambubuik, akhir kesudahan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maningga kito nanti. Ah, yang biaso kito karajokan di ateh dunia jo itu lo kito maningga, Mak. Awak biasokan karajo ateh dunia ko. Contoh e, sumbayang. Model tu lo awak maningga nanti, kan yo nak alih awak ado tu. Macam. Contoh e, berzikir, taruih berzikir di ateh dunia ko, jo itu lo awak pulang nanti. Atau mambaco urang lain, mambaco aib urang, jo itu lo pulang nanti. Atau nyo mambaco, contoh e. Ko contoh aja ni, Pak. Hiu. Hiu. Ndak sayua lah. Hiu. Dek ajo tu mah. Hiu, hiu. Jadi mungkin lah, nio lauak hiu ya. Balialah pasar tu. Ah, jadi, balia ka pasar lauak hiu. Sakarang bataha ni balia. Ah, tibo di rumah. Oh, jua lauak hiu, jua. Oh, saikua tu diagiah ka jua tu. Ko jua lauak hiu tu jua. Hiu tu baru cek lai. Hiu, dek ajo tu mah hiu je kecek, dek lah dibalian lauak hiu lah, sagadang tantang ko dibawa pulang ah. Alah diagian ke, lah di apo, ndak amuah tu mah. Ah, masak je lah. Mano tahu amuah emang makan je. Kalau lah makan, mudah-mudahan lalu iko je. Lain lo itu. Ah, sudah itu. Ah, lah dimasak, lah digulai ko jua, lah lamak ko jua, tingga jo makan je lah. Hiu. Hiu, hiu. Dek ajo rumah lah dimasak, lah digorengan, lah digulai. Ah, itulah tibo kawan eh. Ah, ko yo yua, kecek. Sudah tu lalu eh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, maningga eh, dengan manyabuik hiu. Hiu ko lai tantu doh, Pak, ko? Ambo ndak lah tantu doh. Kecek urang banyak hiu tu, hiu lo cebok. Ah, pasal lidah manyabuik namo Allah. Selalu berzikir kepada Allah, sembahyang. Ah, itu yang pertamo. Kalau lai kito malakukan yang pertamo tadi, Mak, yaitu dapek kito kebahagiaan dunia sampai akhirat. Dari mana ni, Mak? Macam, Mak? Hilang. Lah takantuak awak? Hah? Ambo agiah ubek kantuak lemo awak. Lai, Mak? Turian ambo deh. Tabulalak. Ah, tabulalak ko mato e jarang. Jadi lah takantuak doh. Yo. Ah, jadi itu yang pertamo adalah basah lidah manyabuik namo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kaduo, wa qalbun syakirun. Awak lai mampunyai hati, Mak? Lai. Kama hati ko kito adokkan? Apokoh lai kapado Allah, apokoh tidak? Kama kito adokkan? Yo, kapado Allah lai ko. Dalam kito malakukan sumbayang tadi ko mah. Ah, tu awaknyo kadang-kadang lalah pangan awak dalam sumbayang. Iyo, bana tu mah. Kadang-kadang awak marambah, malateh. Sudah awak lateh, ah, sudah tu atakan ladiang di sinan. Lah awak atakan ladiang di sinan, azan masuak urang azan, "Hayya 'alas shalah." Awak pai bagageh ka ambiak aia uduak. Tibo awak di dapua, ambiak aia uduak awak di sumua. Sudah tu awak malakukan sumbayang zuhur. Sudah tu awak baco usalli fardhu zuhri arba'a rakaatin adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar, kecek awak. Kan iyo bana? Sudah itu, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eh, di ma tak ladiang tadi tu, eh? Kan iyo lalah pangan awak dalam sumbayang. Ado bana tu, Mak? Lai, banyak, ndak fokus awak dalam sumbayang tadi ko, Mak. Samo jo kito, mie tu mamitih pamatang sawah. Baa mamitih pamatang sawah tadi ko? Sawah nan licin, ah, tu jatuah kaki wak ciek ka bawah, apo ko wak jatuahan kaduo, apo ko wak naiakan nan jatuah tadi baliak? Yo dinaiakan, Mak? Ah, samo jo tadi. Yaitu kok lalah pangan awak dalam sumbayang, mako kito baliakkanlah pangan kito ka ingek kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito ko dalam sumbayang tadi ko, Mak, yaitu ado ampek tergabungan. Yang pertamo, syariat. Yang kaduo, tarikat. Yang katigo, hakikat. Yang kaampek, makrifat. Kito tarangan ciek-ciek. Yang pertamo, syariat. Syariat tu apo tibo di awak, Mak? Dalam sumbayang tadi tu tergabung yang namonyo ampek parakaro. Yang pertamo, syariat. Syariat ko tadi, wak bergerak tu adolah syariat bagi awak dalam sumbayang. Yo, dok bergerak, Mak? Lai, rukuak dan tagak tu adolah bergerak, itu adolah syariat. Yang kaduo, tarikat. Tarikat tu artinyo jalan. Wakatu kito dalam sumbayang, jalan kito kapado sia tu? Kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kaduo. Yang katigo, yaitu hakikat. Hakikat ko hubungan kito jo Tuhan wakatu kito dalam sumbayang tadi, Mak. Ah, yang kaampek adolah makrifat. Makrifat ko adolah pangana. Pangana awak ingat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, itu yang tergabung namonyo ampek parakaro di dalam sumbayang. Ah, tu mangko pangana awak kalau lalah, kito baliakkan pangana kito maingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, insyaallah fokus wak dek itu mah. Kato Syekh Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam, Baginyo hati ko, anak baginyo berhadok dan mambalakang. Baa ko berhadok dan mambalakang? Berhadok kito kapado Allah dan mambalakang kito kapado dunia. Dunia ko ibaratkan bayang-bayang. Ibaratkan apo? Bayang-bayang, cubo caliak kito tagak di matohari, eh, di matohari bana, eh. Di bawah matohari. Ah, tagak kito, iyo nampak bayang-bayang awak di sinan? Iyo, Mak? Ah, kalau nampak bayang-bayang awak tadi ko, cubolah kito kaja bayang-bayang awak tadi ko. Lai murapek ka sini? Indak. Samakin awak kaja, samakin kancang awak mangaja, samakin citiang lo lagi bayang-bayang tadi. Ndak bisa. Atau mako ibaratkan dunia. Ah, kito kaja lah yo Allah tadi, mangko nan bayang-bayang tadi mangai. Iyo mangaja awak, eh? Mangaja awak. Kama awak lai dikaja yo bayang-bayang tadi tu. Artinyo, hati kito ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panyakik hati ko ado banyak. Yang pertamo sakit hati, yang kaduo ibo, samak-samak, jatuah, kanai, busuak, maloyo, kalah. biaso. Walau iyo kalau lewat dia. Jadi panyakik ko banyak, panyakik ati banyak. Panyakik ati ko sangat indak. Apo ubeknyo, yaitu pai ka surau, kan iyo nah, mandangakan pangajian dari guru awak. Itu adolah ubek ati. Ado ubek ati ko limo parakaro. Mau baco je deh. Ini nak marah ko, nak marah deh ko. Obat hati, terererererem. Model bunyi, ya. Ada lima perkaranya. Nah, anu lah. Yang pertama, baca Quran dan maknanya, terererererem. Yang kedua, indak. Salat malam dirikanlah. Yang ketiga, berkumpullah dengan orang soleh. Yang keempat, tererererere, perbanyaklah berpuasa. Alun lai je. Yang kalima, zikir.